Rniɣ, ah, rniɣ, ah. Ay ruḥ-iyi numéro-inem a yelli ɛzizen, anida ttaɣ ayen i d-fkiɣ uqrur-nni. Efk-iyi-t-id a yelli, atan ussiɣ-ik ur d-ikeččem ara deg uxxam neɣ daɣen temzarem a yelli ɛzizen. Yelha. Aya ḥareɣ a yelli, ḥareɣ melmi ad tiliḍ d tislit-iw ad ferḥeɣ, ncallah. Ncallah a yelli ɛzizen, ula d nekk ur kem-ttaǧǧaɣ ara, ad m-d-aɣeɣ ddheb, ad ken-awiɣ ad tmerrḥem, atan ad s-d-aɣeɣ takeṛṛust. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a yelli ɛzizen, a tuzyint. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, aḥeqq Ṛebbi, a Mayna, ad kem-ẓreɣ ncallah, muqel kan melmi ad testufuḍ, bɣiɣ ad kem-waliɣ a yelli. Ha? Ay teɛǧbeḍ kan a yelli, déjà ṣṣut-im, ṣṣut-im yefka-yi axeṣṣar a yelli, yefka-yi axeṣṣar. Nniɣ-am déjà ṣṣut-im ata yeɛǧeb-iyi aṭas, aṭas. Ncallah. Allah ibarek, akken i ḥemmleɣ a yelli, akken i ḥemmleɣ, Allah ibarek, xemmus ɛlik, tuzyint. Ncallah, tura ad nemẓer di lxir, ncallah, ad ruḥeɣ ad kem-id-ẓreɣ. Tura ma yella temsefhamem akked uqrur-agi, ad nruḥ ad kem-id-nexḍeb, ncallah. Allah yesselmek, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a yelli ɛzizen. Akka cwiya, am d-ɛawdeɣ a yelli, akka. Nniɣ-am akka ɣer deqqal am d-ɛawdeɣ, tura kan sɛiɣ ciṭṭaḥ n ccɣel, ana muci ccaḍ uqasrun. Sɛiɣ baṭel, akka ciṭ ad am d-ɛawdeɣ ad nqeṣṣer a tuzyint, ɛzizen fell-i, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a yelli. Mwah. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a yelli, ttekleɣ fell-am, ttekleɣ fell-am ula d nekk ad ṭṭeɛleɣ deg-m, am d-aɣeɣ ddheb, am d-aɣeɣ llebsa, ulac acu ara kem-ixaṣṣen. Ncallah a yelli, ya ɛzizen, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa ɣer uwad, ncallah, qqim di lehna. Lḥemdullah, ma tettilim akk bxir, kemm akked uxxam-nwen, sewṣer-asen akk sslam. Ṣṣeḥ, ad s-iniɣ a yelli. Ad s-iniɣ ad am-d-issawel Musa, ara as-fkeɣ 20000 di tiksi, haka. Ar ubeɛd, ncallah. Ṣaḥa. Ṣaḥ.